Horas ma dihita salut nakadamang do dainang adorang sotaruli hita sian hatani Tuhan tapasada marohatta martangya kita. Dameni debata sian saluh naroha. Imana mangaramo ti ate-ate do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hatani Tuhan na tolhastu hita dienek doi sian buku Ester bidusia mamuka mai sian ayat 10 sada rodi ayat 10 sia asa hujahau kami jala tapayutit amanginang odo hatani Tuhan. Laos diari nasa sade sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan hutasusan tuado panirajai. Dunginina rajai ma tu sester jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di hutasusan 500 bawa. Diredepo doh na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binay na sida di luat ni rajai akan na asing. Jala aha do pe pangiduamu. Ikolehono do itu ho. Jala aha do pe sihol ni roham. Ikon pasautod do. Dungini na sester ma. Monotung denggan di rohani rajai. Saya di luas rajai ma nang marsogot halak Yahudi akan na disusan. Mangulan hobar tu paretta sadarion. Asa digatukon na sida na 10 anak ni si Hama tuhau. Jadi dokor rajai ma ikosongoni bahenon. Paretaipe dilehod do di susan. Jalan na 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang diari 14 bulan adar marpungu do halak Yahudi akan na disusan. Jala dibunui disusan 300 salak. Aledang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Alay anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan na diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai. Gabi marasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 75,000 halak. Aledang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Imana masa diari 10 tolu bulan adar. Gabi marhasonangan nasida di ari 10 bulani. Gabi dibain nasida ma ari pangalangan do las neroha. Alai anggo halak Yahudi akan na disusan. Marpungu do diari 10 tolu do 10 opat. Jala marhasonanga diari 15 bulani. Jala dibain mai ari pangalangan doho las neroha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan namaringan diaka huta pagaran. Ari 10 opat bulan adar dibain nasida ari las neroha. Pangalangon do ari raya. Laos marsipiringan nasida disi. Ganup tu ale-alena ido yang gusahana. Dihita saluhutna akadamang do dainang na inolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Somalna adong do 2 ari na tung masay taingot di tonga-tonga niya kapar ngoluot. Parjolo mai ari las niroha. Jalan na paduahom mai ari akka habok niroha. Ari las niroha martudu-tudu mai tuaka keberhasilan na tajalo di tonga-tonga niya kapar ngolotta. Jala ari las niroha martudu-tudu mai tuaka ari ulang tahun hatutubu. Ari ulang tahun ima pernikahan. Alay anggo ari las niroha martudu-tudu mai namarningot tita. Aka todong ta aka sisolhot ta nang jumolo marujungolo. Alay amanginang ari las niroha na bulon di tonga-tonga niya kaparngolot ta. Ditiki na taingot haluaw na hitahilala di tonga-tonga niya kaparngoluan. Isarana mungkin adong do hita mengalami pergumulan. Contohnya
aka sakit, contohna aka kegagalan aka hauma, dua kalana asing. Molo taingo sa luhut nai, olo do gabe lunguro hatta. Alay molo nungabo imata bolus aka ari idu mabay kita malas ni roha. Bahkan hiado huberek kami amanginang disada tulisan di mobil truk. Di baima disi tulisan na di jolo ni mobili bawang do mulana. Jala hula uberek kami ma mobili hutadahami par mobili husuko kami ma. Buasa di bain hala amang di mobil truk ni hala amang bawang do mulana. Marcarita ma amatay dido amatay ma ido amang padita na jolo adorang suadong aka panglongo do akalana asingon martiga-tiga bawang do au dipokat. Tutuhor bawang ima saotik hujual. Baru hutur ma bawang ima sian luak samosir baru hujual. Sonari mono tumpe boy adong akan na asing na adong diau. Aledang halupahonokku bahwa bawang do mulana. Lapatan na molo hura jumihami amanginang siya carita di amaton. Ditulisun iba na bay di siala na marningo do iba na perjuangan na pinatupa di iba na di tonga-tonga niya kaparngolon na dang adong perjuangan na mariswa salu na perjuangan ni gabe makorhon las niroha do di tonga-tonga niya kaparngolota. Amanginang di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikyanon. Martahi rohado. Manang roado tahi ni si Haman tubang so Yahudi na adong di hatihay. Ala na roa si tutu tahi ni si Haman. Berencana do ima si Haman na naing mangaripason sa luhut na halak Yahudi. Marhite-hite na digana-gana iba na akka ulaw na soture. Alay diboto si Mordekai do sa luhut nai tahi narway di pasah ima si Mordekai mai tu si Esther. Di hati hai si Esther nungagabe sada ratu ima gabe permaisuri Raja Xerxes. Nadok ima di daerah Persia. Di pasah ima si Esther mamusenangon tu rajai. Jalaahan na di pasal Siester gabi balik do tahi ni si Haman nanang pamatehon nanang mangaripason halak Yahudi justru gabi si Haman do diripason dohot na manulupi akatahi ni si Haman tahi narwa nanang dipamasa di tonga-tonga ni halak Yahudi gabi balik doi paluahon nasida gabi malas ni roha do halak Yahudi justru gabi si Haman do na gabi marsitaonon. Marlapatan amanginang buasa boy balik sa luhut nai imawaso ni debata. Debata sanggup do paubahon habok ni roha gabelas ni roha. Debata sanggup do
paubahon si taonon gabi olop-olop. Jala oma na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangso ni debata na adong ima dihatihay. Huaso ni debata na totong magonggomi bangso na dipatuduh debata secara luar biasa. Tahinak kanarwa na nang ima dipamasa tu bangso na. Gabi balik dua gabi tahi na dinggan dipatupa debata. Tabereng amanginang siya naya 10 sada di bagasan turpu ko saha tuayat 5 10 onom. Bangso ni debataido nagabi mangari pasot akka musuh dinasida. Jala siya nayat 5 10 pitu saha tuayat 10 siya dung ripason bangso ni debatay akka musuh dinasida gabe di patupa nasida do akka ulop-ulop. Pasangap berdebata. Amanginang marhite-hite jami taon na nang dipaingot tuhit na ganuk marsada-sada. Na parjolo sahali ditogyo jami taon do tuhit na ganuk marsada-sada asa totong marpos ni roha hita tu debata ditikin na marpos ni roha hita tu debata disido debata buhi paubahon parngulota. Molotung pe amanginang mungkin di tonga-tonga niya kaparngulot ragap akka hamaolon. Ragap akka sitaonon. Ragap akka ilu nata adupi di tonga-tonga niya kaparngulot. Alay molo positutudo rohatta maka porsay Tuhani na boydo baenon ni debata. Habot ni rohai akka ilu-ilui gabelas ni roha dala olop-olop. Marhuaso do debata, margogo do debata. Dakolang ima di zaman ni Ratu Esther. Boy di patupa debatay. Sonari pe amanginang patupaon ni debata dui aleni asa prostituturo hatta mangoloi Tuhani. Karena Allah yang kita puji, yang kita patuhi, yang kita ikutin adalah Allah yang mampu mengubahkan segalanya. Bahkan tidak hanya keadaan kita yang diubahkan oleh Tuhan. Hidup kita pun bisa diubahkan oleh Tuhan. Ditiki ngolut tamarlauk dosa. Marhite-hite mudar ni Kristus Yesus. Gabe di pasito kita. Marhite-hite mudar na nadurusi di dolok Golgata. Gabe ima diburi salut nakadosata. Oma cara ni debata na tumasa uli na pinatuduhan ni debata di tonga-tonga niya kaparngolota. Oleh karena itu Bapak Ibu, apapun persoalanmu, apapun kemelut yang kau hadapi di tengah kehidupanmu, jangan pernah engkau lari dari Tuhan. Percaya kepada Tuhan posmarohata tu debata na tukdo margogo debata paubahon salut na kaparngolota. Na paduahon amanginang marhite-hite jami taon na menarik si tutun na tabereng di turpu jami taon. Taringot rohan ni bangso ni debatay. Ditikin na di palua debata na sida. Ditikin na gabe na sida gabe si parmonang. Aledang adong keserakahan di nasida. Molo tabereng dia 10 5 doa 10 nom. Alai dang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Desa plono petong ni dokon alai dang dais tangan di nasida anggo tugasan nasidai. Sekalipun mereka punya kesempatan untuk menjara milik Haman dan keluarganya dan para pengikutnya, tapi mereka tidak serakah. Amanginang o gabi persiajaran na tu masalah tu itagad marsada-sada. Banyak orang sekarang ketika dia mampu melewati persoalan di tengah-tengah kehidupannya, dia tidak hanya bersyukur, tapi dia justru serakah. Ngasayon neng omuse nunga dapoton neng dapot omuse nangon. Nunga dilo debataon neng dijalo museon. Dang adong roha makamunatehon dia kenang jinalona.
Sa nang digana-gana mo senang nang mabuaton nang dapoton. Amang inang marhita-hita jami taon nang diajar hita dang songoni. Molonunga di patupa debata di palua debata nunga tulus aka pangeduatta. Ta sabab po ni unang gabi tuwa kakeserakahan di tonga-tonga ni aka parngolotta. Roha moliate tu debata. Dia kasalut na nileho ni debata. Unang gabi mariswang ala niya kakeserakahan. Naparpudi sahali amang inang marhite-hite jami taon nang dipaingot tuita ganuk marsada-sada. Asa totok kita mangingot akka basa-basa ni debata di tonga-tonga ni akka parngolotta. Una kolang napaeti tayo amang inang. Alana somal na hita songoni. Akka napaet na taingot. Ale akka natonggi na binahin ni debata jujut tahalupahon. Marhite-hite jami taon. Tuhita halak na porsea. Nang ditobus Yesus Kristus. Taingot ma. Sude akka basa-basa ni debata. Naong tajalo di tonga-tonga ni akka parngolotta. Marhite-hite na taingoti. Adong masabam ni roha. Adong maroha moliata tu debata. Adong mabenget ni roha. Adong mahasetiaon mangoloi Tuhani. Amen. Martanya kita. Moliate mau pasa ruan nami tuho debata nami. Taruli hai marhite hite hatam. Anggia mahatamon lopok di bagasa rohanami. Asa gabi totok kami. Marlat ni roha pasangapon guarmu nabadia. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Oras madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita saluhuna.